reprezante dan so lavi pratik. Parey kouma so madam, Aisha radiyallahu anha, kan ti poz li kestion konsernan akhlaq, konsernan karakter di Profet sallallahu alayhi wa sallam, li ti dir, "Kana khuluquhu al-Qur'an", so karakter sete Al-Qur'an. Donk pou li, sa gid la, li ti dan so lavi de toulezour an pratik. Ki lapel lor li, so fami, so bann konpagnon e tou bann ki swiv zot ziska lezour Kiyamat. Frer e ser an Islam, nou khoutba azordi, li pou konsern enn verse e bann lezot verse, normal, pena okenn dout ladan ki ena dan Koran. Me pli presizeman, verse ki avek nou, dan sa verse la, Allah subhanahu wa ta'ala, 1400 bann ane de sela, kan li finn revel Lekoran lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, sa verite la ti anrezistre dan sa Koran la. E letan nou get verite ki ena, letan nou get nou sosiete ki nou ete, nou pe viv azordi, nou trouve ki li aplikab dan sa sosiete la. E sa verite la, li pa enn verite ki fer nou kontan. Okontrer, se enn verite ki, antan ki mizilman e mizilmann, ki finn proklam la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, nou bizin demann dwa avek Allah ki li epargn nou de sa kategori dimoun la. Ki kategori dimoun? Ki verite ki Allah pe fer nou kone dan soura Maryam, 19em soura, Allah subhanahu wa ta'ala dan ayat 59, li dir, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. فخلف من بعدهم خلف. Normalman, soura Maryam, li enn soura kot ena listwar de boukou bann profet ladan. E sa parti la, li vinn zis apre ki Allah subhanahu wa ta'ala, li finn rakont boukou lavi bann profet. Apre, li finn dir sa verite la. فخلف من بعدهم. Bann la finn kit apre zot. Tou bann profet ki finn vini, finn kit apre zot. خلف أضاعوا الصلاة. Enn kategori bann dimoun ki zot, zot finn fer sa ibadat ki apel salat la, zot finn fer li al ver laperdision. Ki apel ver laperdision vedir, zot finn vinn bann neglizan dan sa ibadat ki apel salat la, oubien mem finn vinn bann ki pa pe donn sa ibadat la so valer ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li. Sa se premie verite ki finn mansione dan sa verse la, frer e ser an Islam, ki li konsern sa gran ibadat ki Allah subhanahu wa ta'ala extrememan kontan. Kan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti poz li kestion, Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, أي العمل أحب إلى الله؟ Ki travay, ki aksion ki pli emab anver Allah? Premie ki li ti dir, الصلاة على وقتها. Namaz dan so ler. Sa ibadat la, se enn ibadat ki Allah li pli kontan, e sirtou kan nou fer li dan ler ki Allah finn preskri. Me frer e ser an Islam, verite ki Allah finn dir nou isi, li lekontrer. Kot dan nou sosiete azordi, mizilman e mizilmann, gran e piti, konbien ki pe pran sa ibadat la, pe donn li so valer ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li? Boukou parmi nou, la neglizans de nou par, se ke kan nou gagn letan nou fer salat, kan bann lokazion ki relizie, lerla nou vinn fer salat. Ramadan pou vini, alhamdulillah, boukou bann masjid pou ranpli. Vandredi, alhamdulillah, nou rekonet ki ena enn salat ki apel Jummah, nou vinn fer masjid, alhamdulillah. Me frer e ser an Islam, Allah pa finn fer salat dan bann lokazion obligatwar, me li finn fer salat sink fwa par zour dan bann ler preskri lor ummat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Om e dam. Me kot nou ete vizavi nou bann salat azordi? Get nou bann masjid azordi, sirtou nou bann om ki la. Ki pretex ki nou ena azordi pou nou pa fer salat? Par lord Allah, kat kwin dan nou ti lil Moris ena masjid azordi. Nou pou vinn dir kouma, be non, mwa mo tel jamaat, mwa mo tel jamaat, alhamdulillah, sa osi ena azordi. Me kan nou pou prezante devan Allah subhanahu wa ta'ala, premie kestion ki pou poz nou konsernan nou salat, ki nou pou reponn? Namaz fajar, get bann saf azordi dan masjid. Si bann masjid ti kapav plengne, zot ti pou plengne, frer e ser an Islam. E sa mem masjid, letan nou get li dan vandredi, ena enn kontradiksion. Parski, malerezman, nou pa ankor konn valer sa gran ibadat la. Si nou trouv nou dan sa kategori la, frer e ser an Islam, ki pa pe pran kont salat, alor li bien, bien grav la. Parski taler nou pou ekout ki Allah pe promet sa kategori dimoun la kom rekonpans. Rekonpans la, li bien, bien grav. Laneglijans li pa selman an se ki sazi pa pe fer salat, me li osi, frer e ser an Islam, an se ki sazi pa konn fer salat. Alhamdulillah, boukou dimoun azordi, boukou mizilman e mizilmann pe fer salat. Me selman letan nou get zot lavi, li trouv li dan dezobeisans Allah, li trouv li dan haram, li trouv li dan limoralite. Me eski parol Allah li fos? Allah li dir dan Koran, "Inna as-salata tanha anil fahsha'i wal munkar." Salat li protez enn dimoun kont lemal, kont limoralite. Me si nou pe fer salat e anmemtan nou pe trouv noumem dan limoralite, dan pese, ena enn problem dan nou salat. Nou pa pe fer salat la kouma finn et ansegne par nou profeser Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Malerezman, boukou parmi nou, nou ankor pe trouv bann pretex pou nou pa al aprann kouma pou fer sa gran ibadat la. E kot la, avek bann sinp, sinp erer ki nou pe komet dan salat, nou salat pe vinn invalid. Invalid. Li grav. Nou pe vinn fer salat, me salat la pa pe aksepte. Nou donn enn lexanp pou konpran bann erer ki bann dimoun trouv li si sinp, ki pa pe pran kont, me kot salat li invalid. Pou bann om sirtou. Kan nou pe fer namaz deryer imam, boukou, malerezman, kouma imam dir Allahu Akbar, li fer aksion avan oubien mem ansam avek imam. Pa akseptab, sirtou takbirat al-ihram. Takbirat al-ihram, imam bizin termine, lerla selwi ki alaryer li fer takbirat al-ihram. Si nou fer li avan oubien ansam, vedir nou pa finn fer salat, vedir nou salat li pou invalid. Koumsa, konbien parmi azordi, sirtou bann om, li get reflex imam, ena reflex dan li, kouma imam pou al dan roukou, li fini al ansam avek imam. Sa se bann erer ki grav. Bann erer ki grav, frer an Islam. Me selman, malerezman, nou pa pe rod aprann, sirtou an se ki sazi sa ibadat ki apel namaz la, pou nou fer li kouma finn ansegne par Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Pou bann madam si parey, o bann ser ki la azordi, an se ki sazi salat, kone ki zot bizin kouver zot lekor konvenableman. Kan dir konvenableman, ziska mem zot lipie bizin kouver. Ziska mem zot lipie. Donk, si salat pa pe port so fri dan nou lavi de toulezour, alor ena enn problem dan nou salat ki nou pe fer. Ann aprann kouma pou fer li, kouma finn ansegne par le Profet sallallahu alayhi wa sallam. Sinon, nou pou trouv nou dan sa kategori dimoun ki Allah pe dir, "فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة." Nou pa finn pran kont sa ibadat ki apel salat la. Frer e ser an Islam, sa ibadat la, sir e sertin, si nou finn pran li kont, nou finn fer li kouma bizin fer, li pou amenn so fri dan nou lavi de toulezour. Sir, pena okenn dout ladan. Si nou dir ki nou kontan le Profet sallallahu alayhi wa sallam, ki nou pran li kom nou model, nou lexanp. Get li, kan li ti dan traka, kan li dan problem, kouma li rezoud so problem? Kouma li rod trankilite atraver so traka ki li pe fer fas? Li pa ti ena pou pran konprime, li pa ti ena pou al fer yoga, li pa ti ena pou al fer tout sort kalite lexersis oubien kot tout sort kalite dokter pou li kapav gagn trankilite. Li ti gagn trankilite dan ki kiksoz? Dan swalat. Dan swalat. Li dir avek Bilal radiyallahu anhu, "Arihna biha ya Bilal." O Bilal, soulaz nou atraver swalat. Donn azan pou nou kapav fer swalat. Kan li fer swalat, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, so bann humoum, so bann traka, li anleve, li gagn trankilite. Me eski nou, kan nou pe fer swalat, nou pe gagn trankilite? Frer e ser an Islam, rezon ki fer nou pa gagn trankilite, se parski nou pa pe fer swalat la kom dwatet. Enn parmi bann kondision ki bizin ena avan swalat, se at-tuma'nina, latrankilite, pou ki nou swalat li aksepte. Me azordi, ena dimoun pou li swalat inn vinn enn lexersis. Li pa donn bann lokazion, li debout al dan roukou, kouma li deboute, li pa donn lokazion li fini al dan sajda. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti dir avek enn sahabi, trwa lokazion al fer to swalat. Parski ki fer, vites ki li finn fer so swalat, li finn kokin dan so swalat, koumsi li ti enn poul ki ti pe pikote. Donk, frer e ser an Islam, nou pe sit sa bann lexanp la pou nou pran kont sa gran ibadat ki apel swalat la. Sakenn parmi nou ki la azordi, al fer analiz avek nou swalat ki nou pe fer. Eski vreman nou dan sa kategori ki vremem swalat pe koz so fri dan nou lavi de toulezour, pe anpes nou pou al tom dan pese, dan limoralite, oubien nou pe kontign fer pese? Eski swalat li pe donn mwa trankilite ki mo pe rode lor sa dunia la? Si mo pa pe gagne, kone ki ena enn problem dan mo swalat. Koumsa mem, frer e ser an Islam, si ena neglizans dan mwa vizavi sa ibadat la, ki mo ti bizin etabli li sink fwa par zour dan ler ki Allah finn preskri, alor sa neglizans la, li bien, bien grav. Li bien, bien grav antan ki mizilman e mizilmann. Li pa posib mo proklam ki ena enn sel Bondie ki merit tou ladorasion. Apre sa, mo dir mo pa pou ador li. Apre sa, mo dir kan mo gagn lokazion, mo pou vinn prosterne pou li. Sa, se pa enn vre mizilman, enn vre mizilmann. Me okontrer, nou konsidere kom bann ipokrit. Bann ipokrit, bann munafiqin. E bann munafiq, Allah li dir konsernan sa bann la, konsernan sa kategori dimoun la, "وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى." Kan zot deboute pou fer swalat, kouma zot fer swalat la? Avek lapares. Ki afer pe vinn fer swalat? Ki afer pe vinn prosterne pou zot Kreater? يراءون الناس. Ki fer? Zot vinn fer namaz pou montre dimoun ki zot enn namazi. Me atansion, frer e ser an Islam. Deziem verite ki finn mansione dan sa verse la, e pena okenn dout, se enn de bann rezilta pou bann ki pe kit sa ibadat ki apel swalat la. Kouma bann mufassirin dir, rezilta la, kan nou pe kit sa swalat la, kan nou vinn neglizan dan nou swalat, واتبعوا الشهوات. Nou vinn parmi bann ki swiv zot bann pasion. Nou vinn dan sa kategori dimoun ki nou pasion vinn nou Bondie. أفمن اتخذ إلهه هواه. Selwi ki finn pran so Bondie kom so hawa. So hawa vinn so Bondie. Li ador so hawa, so pasion. Li oubliye ki ena enn Kreater ki merit tou ladorasion. Li oubliye ki ena enn model exanpler ki Allah finn anvwaye pou li. Alor, tousala met enn kote, ki li swiv? Li swiv sa dunia la. Kifer? Parski li finn gagn seki li finn et neglizan dan so swalat. Se pou sa ki li pran so dezir, so bann pasion kom so Bondie. Frer e ser an Islam, nou tou ki la, nou ena nou bann dezir, nou bann pasion, san okenn dout ladan, me fer atansion. Antan ki enn bon mizilman e bon mizilmann, ena enn verite ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn fer nou kone, dan hadith ki trouv dan Bukhari ek Muslim. Kot li dir koumsa, semin ki pou amenn nou ver lanfer, ekout li bien, frer ser Islam, حفت النار بالشهوات. Le chemin de l'enfer, li enn semin ki finn asfalte avek pasion e dezir. Swiv nou dezir, li pou amenn nou ver lanfer direkteman. Se pa mwa ki pe dir li. Se nou Habib. Se li ki finn gagn traka dan so dernie moman ki li pe kit sa dunya la. أمتي, mo ummat. Se li ki finn kontan. Li pe kit dunya, li pe ale. Me selman li ti ena enn swe ki, inshallah, li pou trouv nou zour Kiyamat. Bann ki finn amenn iman lor li, me pa finn trouv li. Nou, frer ser an Islam, nou Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li pe kontan pou li zwenn nou, pou li trouv nou. Me selman, so lansegnman kote ete azordi dan nou lavi? Se limem ki pe dir nou sa kiksoz, sa verite la. Ki dir, le semin ki pou amenn nou ver lanfer, se semin de nou bann pasion, bann dezir. Apre, li dir nou koumsa, وحفت الجنة بالمكاره. Le semin ki pou amenn nou ver le paradi, se enn semin ki ena problem, difikilte ladan. Se enn semin ki prizonie, nou bizin lor sa dunya la viv kom enn prizonie antan ki mizilman e mizilmann. Li pa enn semin fasil. Donk, frer ser an Islam, fer atansion a nou bann dezir, fer atansion a nou bann pasion ki nou ena. Pran kont, pa les sa bann dezir e pasion la vinn nou Bondie. Pa les zot vinn enn mwayin kot la zot detourn nou kont nou ibadat, kont ibadat Allah subhanahu wa ta'ala. Fer atansion, sinon noumem pou perdan lor dunya e dan axirat. Nou demann avek Allah subhanahu wa ta'ala ki li ed nou pou vinn dan so lobeisans, se lobeisans so Profet sallallahu alayhi wa sallam. Nou demann avek Allah subhanahu wa ta'ala ki sa gran ibadat ki apel salat la, li fer nou vinn bann ki vreman zot etablir sa dan zot lavi de toulezour. Wi, frer e ser an Islam, Allah subhanahu wa ta'ala, li fer kone dan Koran, konsernan sa gran ibadat la, ki sa ibadat la, li bien bien lour, li bien bien difisil, me ena enn sel kategori dimoun ki zot zame zot trouv salat kom enn fardo lor zot. إلا الخاشعين, exsepte bann ki ena lasinserite dan zot vizavi sa iman, sa din ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn zot la. Zot sinser, se pou sa zot pa trouv li enn fardo pou vinn prostern zot sink fwa pou le Kreater Allah subhanahu wa ta'ala dan ler ki Allah finn preskrir. Nou demann avek Allah subhanahu wa ta'ala ki li fer nou e nou bann zanfan, nou prezerv sa ibadat la dan nou lavi de toulezour, nou fami osi, e ki li fer nou viv dan so lobeisans e lobeisans so Profet sallallahu alayhi wa sallam, afin ki nou fer sikse lor dunya e dan axirat. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. يقول الله عز وجل في كتابه في سورة مريم: فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. Allah subhanahu wa ta'ala, apre li finn fer nou konn sa verite la, ki pou ena bann kategori dimoun ki zot, zot pa pou pran kont sa ibadat ki apel salat la. E ki bann ki zot pou swiv zot bann dezir, zot bann pasion, e pou met nou an gard, li fer nou konn rezilta ki atann sa bann dimoun la. فسوف يلقون غيا. Seki atann zot se ghayy. Ghayy, se jahannam, dife lanfer. Vwala rezilta, frer e ser an Islam. Pa fer salat, neglizan dan salat, est egal a semin lanfer. Si nou anvi al fer enn sezour laba, nou lib. Me enn mizilman, enn mizilmann ki intelizan, ki oule fer sikse lor dunya e dan axirat, Kan li ekout enn verse parey, li pran kont, li pa fer sour. Rant dan enn kote, sorti lot kote. Fer atansion, frer e ser an Islam. Bann verite parey, kan finn vinn anver nou, si nou pa azir, si nou pa amelior nou lavi, nou pa pran kont sa bann lansegnman ki nou Kreater pe met devan nou e pe averti nou, se noumem ki pou perdan. Pa selman lor dunya, me osi dan axirat, e laba li pou bien, bien grav. Laba, pa pou ena okenn regre. Aster la, si nou regrete, nou ankor ena letan pou nou sanz nou lavi, parski dan sa mem bann verse, frer e ser an Islam, kan nou pou al gete apre ayat 59, 60, 62, 63, Allah li pe koz konsernan enn lot kategori dimoun. إلا من تاب وآمن وعمل صالحا. Exsepte bann ki finn fer tawba. Vedir ankor semin la li ouver devan nou la. Nou kapav retourn ver nou Kreater. Fer tawba, "Oh Allah, pardonn mwa, mo finn et neglizan dan sa gran ibadat ki apel namaz la, oh Allah. Oh Allah, fasilit mwa. Oh Allah, donn mwa kouraz. Epargn mwa kont Shaytan. Fer mwa vinn enn ki pran kont sa gran ibadat ki apel salat la dan mo lavi de toulezour, mwa e mo fami e mo bann zanfan." Retourn ver Allah, retourn ver iman, fer bon aksion, sa pou amenn nou kot la nou pou vinn bann zeritie di paradi, kouma Allah finn fer promes dan sa mem bann verse. Ki nou pe atann, frer e ser an Islam? Nou pe atann ki kan Malak al-Mawt pou vinn tir nou roh, lerla ki nou pou pran desizion pou nou sanz nou lavi. Lerla ki nou pe pran desizion pou nou retourn ver Allah, pou nou vinn fer salat, li pou tro tar. La ki nou pou regrete kan nou pou deboute devan nou Kreater, kan pou poz nou kestion. Lerla ki nou pou regrete ki nou ti parmi bann muttaqin. Tro tar, frer e ser an Islam. Azir mintnan, sanz nou lavi, pran kont parol de nou Kreater, pran kont seki nou Profet sallallahu alayhi wa sallam finn fer nou kone. Sir e sertin, ena sikse pou noumem lor dunya e dan axirat. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضوان الله عليهم أجمعين، وعن سائر الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر إخواننا المجاهدين الموحدين في كل مكان. اللهم ودمر اليهود ومن والاهم. اللهم ودمر البوذيين ومن والاهم. اللهم دمر بشار الأسد ومن والاه. اللهم أرنا في أعداء الإسلام عجائب قدرتك، فإنهم لا يعجزونك يا جبار يا قوي يا عزيز. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك يا مولانا سميع مجيب الدعوات. عباد الله، رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر.